na parjulu sahli marulag-lag kita tutu madok maulati tu rupa niamat tanah mertua di bata na tutong madongan ita sa luhuna ima di siala pasu-pasuna naung tahalasut hipas dua tu kami na roma dapat tu kamuna ia nakun nami suang songoni nang hamu hipas dua tung di dapat tami ima dipugu ni alaman bunga di julu ni bagas muna si gonggom nasa pangisi naung nagabi buhi tetu pada pak buhi pajumpa kita di bagasan las niroha mari kita ima dihamu akamang buru dihamu pinopari amang buru nami naung jumulu saur matuau disuruh hami roh uduran ni tulang muna seluhutna dia kena Makkah ulungi hamuna rodo tu kami pinitani gokon nang jujung muna ima dinaung dibigi hami akka barita gabi barita horas dinalahu magulahun edet parsaru magaw ni amang boru nami rodo hami mengadupi gokon nang jujung muna mari tema dihamuna saluhuna dison rodo hami saluhuna katulang muna nak tulang muna hubuak kami do na hubar dia karunia dan pinuka di uputas julu-julu tubui dilas ni rohanami disok hubuak kami atong ulos na gajang dalam nami may mamita tu amat tanah mertua di bata marhiti tangyang nami asa gajang atong barita horas gajang barita gabi bigyon nami tu ari ka nami ngin tuhamu pinopari amang buru nami jala disok kupatu pahami do ima ulo si torok rabu pita-pita nami matutu marhiti tangyang nami tu amat tanah mertua di bata ang giyak ma pinitani ulauta asa marpinopari matutu dihamunyi marpinopari dia anak marpinopari di boru torok maribur ma dihamuna saluhuna matakang manang juara jala takas do bayuti utami di perdalanan di ngulu ni amang boru namyo nunga dapot jala jupang akanan iluluan sita-sita ni hita hajol mau jalan nang marurat watung bagas tutor marbulung do imana do pagijam nunga mardak katu siam mardak katu habirang nunga takas marhiti dia katangyangta di jalo pasu-pasui maranak do imana jala marbor jala nunga sir-sir marbahupu dia anak marbahupu di boru marhiti iya tong disok kami katulang muna tuari akan namangiu totong magajang barita gabi bigyon nami tuhamuna sa luhuna jupang maakana ni lulua muna dapok na ni jalahan muna ibu-ibu magurang matumakad nami na pinalumihong ni tuhata dihamuna jala say horas maakana metua asa ang giya totong pinitan ni ulauta diari na uli diari na ding ganon makira masyan na daw manggurasya kan na jonok dia ke persaulian terlumubi di si jamal di tangan sinurma kapapanan muna jala gawe nani yula muna jala gumus samit itu odol mangidu tu amat tanah mertua di bata dalam nami tibo kami ditanyang nami dihamuna saluhuna di pinopar dia mangbor nami gawe itu maju tu anak akasi pertugi anak pangaluan dijulu menyatung nagabi siya doon dipudi sipay mau ditonga-tonga si herungguan dohot boro ka na rin kas marusaha jala pangula gabi jala adorang atong so wapiw kami kupasat kami tuhamu na sa na pinupar dia mangburo nami ima ulos na gadyang si toro rabur
hata ni na tu madunon nami sikak nitang yang nami asa takima jala walang galinggang mai jala garigi dihamung dia kapinoparri amang bau nami mariti tang yang nami to mata na mertua di bata tubuh matong anak si partahi anak na marsangap nagabi bui pangadua-dua jala ulu balang dohot boru naringgas marusaha parmas jala paremi asa balga tiang di rumah ubal ga ama tiang di sopo asa pinitan yulau ta naung gabiat tung amang buru nami naung saruma dua tu ari ka namang yu dia mo pinoparna sai gumag uga biama sudu nau posok asa eme si tabetua maparlingkuman si worok amat tadi batalot tong siliot tua saluhu nama hita di parorot songoni ma di hata upasana bui ma di pasak sak di sulu alaya dong dia ka mangadobi hadiah ita hula-hula di napatupa akaraja di dudut ima perlu tu habis sarang songono ma di upasana asa apang bual-bual hudo panuh hatang dapat matung dia makasinamut mar bual-bual jala dapat ma akka nani luluan dinang pinatupa muna dia kerja ni dulu di son napabuaw nung gabi amang boru nami saat sahur matua asa martatam mabaringin marurat jabi-jabi oras matutut dibandingin dia musa na pinopar dia amang boru nami ditupahi de bata mulai jadi lomak ma upu-upu asa partima bulung siala lomak ma upu-upu manupa matong disaluna dia kasahala asa tu hatama nama masu-masu lomak masih dijuang lomak soni babu-babuan tungtu dia piat tok kamuna mangalaka disaluna pinopar yang mangboru nami dapu akka persaulian jala dapot akka pangomuan asa tu sanggar mapori tu lubang masa tua ibu-ibu rumah gunung matung dihamu akka dan na met sai horas mana matua asa sinur matung akka papahanan muna gabi nani ula mangomo matung dihamu akka perdalat jalan-jalan mangomo nang akka par tiga lalu ditutup mau pasang saat disuruh saat matu buktian di kita tuk selalu nama ngulu lihat horas jelas sahak ma tu panggabian dungi dipita ma totorah musikna nahu par tiaka musik manang na totor na laho pasatun ulos alaya dok sawotik taringot tu gudang ni ulos manang tuha sahatan na molo jumlah nungadomi ditutuhu ditiki manang di hatia martunggu reja alai somalla bolosian kita tulang manang na hule somalla nang pola sai di batas isina manang na gudang na martangga pajojori ma mulesian siakanga tiana kunni nang saur metuwe mangiut tuanggina manang na pigahala dungi tu boru molo tu bahubu asing ni pangguaran saya dema alai saya dema pasang gomat manang hasahatan bahubu sian anak lu bahubu sian boru jela tu na mangiyuk muse sahak ma ulos tu hahani nau saur metuga manang haha anggina pasang gomat jala parsangoma mamse tu ibodona ima sian hita tulang manang hule-hule alai saya jumuli be marsete bidang nama dok nai kosongono perdelan alai sada acuan mau tu akka suduk na sauboto
manang tua kasuduk na poso asa adong sede acuan so nauruk nakaning dang nagabi diwajib pun ikut songono jala totong mangidu ibe atik dia na hurang desip manang na hurang adol dia kapadohan totong ibe mangidu panuturion baik siang nak keraja panuturi bui merhiti kolom komentar bui di komentar jala di like di komen jala merhiti komentaran munggabi bui laus pada sip pun asa dasip semua pasi di langguna isi ni video tahu dia kamar hiti sarang so lima isi ni video tak horas